Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndipereka ulemu pamene timayamba paja a director amayi kuchokera ku chipani cha DPP mene tili na muno mayi kunje amene muli pakati pathu, landirani ulemu wanu. Komanso inu mayi Emily India, director wa mayi ku chipani cha UTM, landirani ulemu wanu. Director of youth ku chipani cha DPP Owen Chanza, landirani ulemu wanu. Komanso ku chipani cha UTM Aaron Chweza ndi maudindo onse amene mwafika muno, landirani maulemu wanu. Amayi ndi abambo, munthawi ino mundilole munthawi ino ndipereke mwayi kwa atsogoleri athu amene ali kutsogoloko. Ndaona regional governor ku chipani cha DPP kuti mwina ngamgotsirirapo ndemanga. Komanso ndaona honorable amene tinaopo mpano, honorable Newton Kambala amene ali advisor wankulu ku chipani cha UTM. Onsewa atsirirepo ndemanga pa nkhani zimene ma Vice President athu dziko lino la Malawi amene akudziwa ntchito imene akugwira kuti aperekepo ndemanga. Mundilole munthawi ino ndapatse Jahala mwamba DPP oye, Professor Asapita Mutharika oye, afford UTM PP Galela tulimeneno PP ayi za zikomo kwambiri. Slogan ya mbewe muri kumbutsa ulemu kwa ino Vice President athu achigawo chino chapakati ku chipani cha DPP, Right Honorable Alfred Kangata, akhala kumene kujeni ini ulemu apaderadera ino a Vice President achipani cha UTM amene mwapangitsa kuti mgwirizano wa lero uyende bwino. Ino a Chief of Staff ku chipani chija cha afford amene mwakhala nafe pano pajana zina ko achiume chifayena amubvera pa radio achiume tiliso ndi amene amayang'anira za masankho ku chipani chija cha PP, nyamata wamphamvu kwambiri, landani ulemu wanu. A director amayi mayi kunje, komanso a director amayi mayi India, komanso director wa Nyamata ku chipani cha UTM. Kuzichula dzina ndalo ni jwe zonse takugwira nawo ntchito. Komanso mwapaderadera Owen Chanza, inu ada mlangizi wankulu kwa kumbali ya Chinyamata, Dayton Musa amene muli pano. Komanso tonse amene wayenera landira molendo ndaona po organizing secretary Kabambe ndiye na onse otero. Osaiwala akuluakulu osa UTM komanso a DPP PP onse moni nonse. Ankhani imene ili pano ndi nkhani ya akuluakulu makamaka ma Vice President. Ife tauzidwa kuti paliso mwayiwina wakuti anthu tikhoza kukhala pamodzi kukambirana kujendera limodzi ngati anthu amodzi makamaka achigawo chino chapakati. Ndiye mwayifutukula nkhani, mwayikamba nkhani, ndipo dziko lamva. Akati mgwirizano ndi mgwirizano basi. Mgwirizana kwina kumakhala kumatheka kudzayamba koma mapeto ake ndi makhala banja
ndikugwirizana basi. ndiye sa poti zinthu zomalankhulidwa malanguage osiyana-siyana mmene mwakambira apa tamva, koma amene ali mmakutu wataniso wamva kuti ndamva VP Sento akuti yayi nkutheka tsiku lina kuti kuli msonkhano ayikuti mwakhoza kukhalapo zimene zokhalira na komanso achipani changa chakale UTM ujene tingati chani VP akhoza kubweranso nyimbo naona ngoma zikuthetheka apa sonyeza kuti anthu feru ndife amodzi. Tikudziwana kumene tikuchokera komanso kumene tikupita. Nkhani yayikulu ndi nkhani ya masankho amene alipo pa 16 pakubwerapa. Ine ndimaganiza kuti titachita masankho abwino, chifukwa akatha masankhowa kuliso moyo wina kutsogoloko. Moyo umayamba komanso nthawi umapita patsogolo. Ine timatero kuti ngati ndi nkhani ya ndaleyi timangojoyina ungolowa basi kuti ine ndizilumikira UTM, ine ndizilumikira PP, ine ndizilumikira DPP, ine nditumikira Malawi Congress Party. Pali nkhaniso pamenepo? Pali chifukwa choti basi tizikukana ayiso funa zochititsa manyazi. Ine ndikanakhala kuti ndimatukwana a UTM lero takumana pano tikadapatsana moni akuluakulu zofunika kumazitenga bwino. Ifa DPP tayika manifesto athu kuti ngati tikusowa nkhula pa misonkhano ndi vuto lathu, koma chipani chatiyikira chani manifesto. Tikudziwanso UTM nkhani imene ilipo, APP nkhani imene iliko, Afodi nkhani imene iliko. Panonso tili ndi advisor wathu Rigo advisor Honorable Pinganjira akuluakulu pandale. Ndiye manifesto athuwo tigulitse moti mukadandilola pano kuti ndambogulitsa DPP mwina mukadakondwaso zedi koma poti ndi tsiku tikagulitsa pa msonkhano ndikuganiza kuti ndisamaka ukakokanakokana wina agulitsa yake manifesto, enanso agulitsanso yawo chani manifesto. Tikufuna kuti anthu agule, anthu asankhe zimene wangaone kuti izi zimene zingatithandize. Koma zolozana zala motukwanizana ngati anakhanda pandale ulendo uno tichepetseni. Chifukwa ife chimene tikufuna nkulowa mboma sichoncho. Nanga ngati munthu ufuna ulowa mboma umalimbanaso nkulumana ndi anzako ayi. Ndiye mwatichitirachi taona aloni awa amatithawa tikakumana mwina udabwa kuti nkhani yake yandale koma lero akhala ndidayirekita wathu usonyeza kuti pandale taona akhamba tinakumana kalekale, lero pano tili limodzi muli ndi DRG akapute. So timatero kuti pandale pamenera kukondana, kulimba mtima, komanso tidziweza kuti kuli mawa. Chifukwa zimene tingachite lero kumchitira mzathu mawa zimadzakhala zovuta. Ndiye ndikuthokozeni inu muli Nyamata, VP wathu ndi Nyamata, inunso kumene kuti kuli gender, ife president wathu ndi mbambo komanso mayi Jeni Ansa maiso. So zinthu zake usonyeza kuti zikubalance. Ndima amene ndimafuna ndipereke kwa amene anatinena kwa Kambala kuti nawonso akambala alankhule kuti kodi iwo ngati mlangizi wamkulu wa chipani chija cha UTM akuti bwanji. Chifukwa anthu ena kunjako mwina zinthu zisakuzimvetsa bwinobwino, inu tatitsindikirani zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri. Sindichita nthawi nkunena ma salutations koma ndingonena kuti ulemwano wa VP UTM for Central Region komanso ulemwano wa VP DPP Central Region. Meeting imene tili nayo lero tinagwirizana kuti sitilankhula zambiri. Ndiye ineso pano sitilankhula zambiri koma ndimafuna ndingonenapo mawu onena kuti mumodzi muli mphamvu. Ineyo mmene ndaonera
ma supporters ya zipani zosiyana zimene zili ku opposition akufuna kugwira ntchito limodzi. Mwinaso upambana zimene tikukambirana pano, si choncho? Ndiye malo molankhula ndi mtundu wa Malawi ndimafunanso ndilankhule ndi akuluakulu athu kuti anthu akufunirani zabwino apa. Anthu atopa ndi zimene zikuchitika muno Malawi. Tiyeni tichite zimene akufuna Malawi. Komanso ndimafuna ndipezerepo mwayi kuti tinene kuti mudziwe inu masapota ya zipani zimene zili ku opposition kuti si wonse amene akusapota anthu amene ali mbomawo amene ali achipani cholamulachi. Pala anzathu ambiri akuluakulu amene akuoneka kuti ali mboma amene akumatiuza kuti angakonde kuti boma lisinde. Ndiye si bwino kuti masapota ena ya chipani chimene chikulamula tidzayang'ana kuti wonse adani athu. Pali ena amene adzapereka vote kwa president amene atawina ochokera ku opposition. Zikomo kwambiri, sindifuna kulankhula zambiri, ndagwirizana zonena kuti msonkhano wathu ndi waufupi, koma ndikufuna zabwino zonse. Tiyeni tikumbukire kuti aliyense opposition akapangidwa ataki ndiye kuti ifeso akapangidwa ataki. Zikomo. Zikomo kwambiri. Zikusonyeza kuti Amalawi tsopano alimba mtima ndi boma ili likulamula pakali pano tikuyena tilichotse. Afune asafune mboma kutani? Zikomo kwambiri. Mosataya nthawi ndipereke kwa Vice President achipani cha UTM kuti atitsekere msonkhano wathu wa tsiku la lero. Ndipo ndikukhulupirira kuti akugwirizana ndi Vice President achipani cha DPP kuti tiende bwanji kupita chitsogolo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri zokambidwa zonene zoti tingakambe alese wakamba kaleti. Nkhani yayikulu ndione kuti tikamatuluka muno Amalawi akhale akumva kuti ku Central Region kuno ndi kwa wina aliyese. Palibe chipani chimodzi chimene chinganene kuti Central Region ndi pake yayi. Ife UTM pa Central Region so ndi pathu. DPP so pa Central Region so ndi pathu. So APP ka Afodi ka Liberty zipani zonse nga 200 zili Malawi muno na zonse nzwene kuti zikhozo panga nawo campaign pachani pa Central Region. Nkhani yayikulu pano ndionena kuti timve mtima mwathu tilimbikitsike kuti tipange kampeni mwa ufulu, osaopa, osatopa, osafowoka. Pena pali pose aliyese aponde akapange kampeni akakope anthu kuti avotele. Ine ndikusaka mavoti a Dr. Kabambe, anzathu osankha mavoti sa president asa Professor Peter Mutharika, ena osaka mavoti ama IJB, ena osankha mavoti ama president onse tili muno tikhale pa ufulu ndi pa mtendere alese agwire ntchito. Amalawi asankhe tsogoleri kuchokera ku fundo osachifukwa amangika, aopsezedwa, amenyedwa, akhapidwa, asoyesedwa mtendere zimenezo zoti kuti ayi. Ife aku UTM tikunenetsa pano kuti wina aliyese akhale ndi ufulu opanga kampeni. Voti ndi mtima. Faka enaso aku MCP azativoteraso ifeyo. Enaso aku MCP azavoteraso chani? DPP. Enaso aku MCP azavoteraso chani? PP. Enaso aku MCP azavoteraso chipani chimene akutani akuchifunacho. Malawi ndi watose. Anthu amene anataya moyo wawo kumenyera ufulu kuchokera kwa azungu. Kumenyera ufulu kuti tikhale ndi multi-party. Kumenyera ufulu kuti tifike pa tsiku la lero kuti tikuvala makaka osiyana-siyana. Tapatsa ulemu wawo, magazi awo sanapite padera. Ife ngati ana mbumba za Malawi, tipange zokonda Malawi. Wina aliyese apange kampeni yake mwa ufulu ndi mtendere. Pano tukamba zokuti ife ngati zipani za opposition tikateteza mavoti kuti voti inalese satani isabedwe. Tikakhala kumene kuchokera mama mpaka na madzulo kuyang'anira voti kuti chifuniro cha Malawi chitani chichitike. Palibe kuba mavoti m'Malawi. Amalawi anzanga
pitani mukavote munthu amene akumufuna, mukavotele fundo zimene mwamva kuti zikuthandizani pa dziko lanu, mukavotele munthu amene asinthe dziko lino, musakavotele anthu oti akuopsezani. Mukaboksi paja alesa makalamo yekha palibe kamera amene mujamo asakunamizeni kuti wina kakakhala kuonani. Iye mukapandri votele fe ndoti tidziwa, palibe angadziwe. Vote umadziwa ndiwe ndi Mulungu wako. Kapemphereni mamawa Mulungu akuyankhuleni kuti kodi Malawi wabwino wa ana athu amene angakhoze ndi ndani. Kapangeni zinthu opanda mantha, osaopa, osatopa, osafoka. Pena pali pose pondani pangani kampeni zibale yanga. Mukaona munthu wa DPP akupangidwa chipongwe, akupanga chipongwe UTM. Mukaona munthu wa chipani china chilichonse chotsutsa, olo chimene sichili pano, ndikuti nafusa tipanga chani? Chipongwe. Chifukwa number 1 akupangidwa chipongwe m'Malawi. Ndimangofuna nditsindike pamenepo. Msonkhano wathuno unaloza zuma anzathu kuti zimene akupangazi si zimene tinamenyera chani? Nkhondo. Komanso chitsogolo kumene chikupitako palibe amene amvere chani? Vote. Ifeyo tamba kale zathu anzathu so dipisa upangaso zawo kuti vote satani isabedwe. Koma pali modzi tikamayang'anana kuti wina alesa sapangire chipongwe tithamanga tiyenda msanga. Central region, district by district, constituency by constituency, ward by ward, aliyesa apange kampeni mwamtendere, asake mavoti yake, Amalawi asankhe anthu oyenera amene akuona kuti athandiza pamoyo pake. Osaopa, osatopa, osafoka. Tukupanga kampeni pano kuti ma president athu atani alowe mboma. Ndi mawu amenewo ndimangofuna ndikuthokozeni inu a vice president athu a DPP ku Central Region. Anthu anena kale zambiri akutifunira zabwino. Izizi ndi ndale, fetose ndifa chinyamata. Zokamba kunjaku zimakhala zambiri. Olenaso amene takhalira pano pasakusangalatsidwa nazo. Enaso zipaniso zathu zomwe sakutani sakusangalatsidwa zazo. Koma ifetu na kuti chimene takwiya nacho kwambiri ndi nkhaza zimene tikumana nawo. Sizoona kuti VP Central DPP azikathamangisidwa ndi athu kwasunde kwafuna kwapanga chipongwe. Zimene zozo tikuti ayi. Sizoona so ine ku Central Region mulongo muno anthu azilipanga chani? Nkhaza. Zimene zozo tikuti chani? Ayi. Azibalanga Malawi konse kumene muli uko. Tenti pange chiganizo chabwino. Musiyeni wina aliyese apange kampeni yake kuti tipeze munthu oti atitsogolere dziko lathu. Azimayi osaziyang'anira pasi. Akakupangani chipongwe kandi wa DPP, mukamona munthu wa UDF akupangidwa chipongwe, mukamona munthu wa PP akupangidwa chipongwe, ameneyo ndi m'bale wathu. Ameneyo ndi ndani? Osalola iyayi. Achinyamata ma director of youth athu. Chonde tikhale osiyana ndiye nawo. Ife tipange kampeni ya smart. Tikaona anzathu apanga zoyipaso, ife tisakhale ngati anthu omwewe yayi. Ife tipange zinthu zimene Peter Mutharika amakhala akunenera. Zimene a Dr. Kabambe amakhala tani akuyankhulira. Ife ndife Amalawi first. Tipangeza chani? Za dziko. Ndima amene wandikhulupirira yankhula nthawi yayitali, tinanena kuti pano kunali kuti tikambirane zipani zosiyana za opposition. Titaona kuti imene zikuyendera pa Central Region ipo sitingazilole sangatho kungokhala kuti anthu akanikopanga kampeni masiku atsalawa. Komanso ife ngati Central Region mavoti athu tateteza bwanji. Ndiye chipita chitsogolo tikuyitana mene anatitsogolerera ma director athu a elections azipani zotsutsa. Tufuna tilowese ku group yomwe ija tikhale tikukambisanabe kuti kuyenda uku makamaka kupoyang'ana mavoti athu kuti tateteza bwanji. Komanso anthu athu amene akavotawo tsiku limene lijalo pa 16 September zizakhala zotani kuti wina aliyese azapange chani voti yake mwamtendere. Tikhala tikukambisanabe, tikhala tikumanabe, tikhala tikuwunikiranabe kuti anzathu oyipawo asabe mavoti a Malawi. Ndi mawu amenewo ndingokuthokozani wina aliyese amene anabwera pano, zipani zonse ndosa amene anatikonzera meeting iyi kuti ichitike, kuti ife azipani akuluakulu tikhale kuti tikambitsane, tikambirane kuti mpaka nazathekadi Central Region yayi yatsegukatu. Wina aliyese aponde pena paliponse. Timasuke zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri mmanja. Ari pang'ono. Patsala pang'ono, boma lidi chotsa pang'ono, boma lidi. Patsala pang'ono, akati pang'ono, boma lidi. Patsala pang'ono, boma lidi chotsa pang'ono, boma lidi chotsa. Patsala pang'ono,
zikomo kwambiri our Vice President Madam Helen Chapunya, our Vice President Honorable Alfred Gangata. Sichoncho ndi ma president ba Vice President athu achinyambata okha zimene agwirizana nawo agwirizana nazo iwowa ifenso tili pambuyo pandani ndi achakwera achoke asachoke. Bwana President, Madam Vice President, teni ndikhulupirira tafika pa mapeto pa ntchito yathu ya tsiku la lero. Zikomo kwambiri amandikonza Vice President kuti ayankhulekonso kumalizitsa ku mtundu wa Malawi. DPP oye. Nanga madero mbale modzi kutseka ina kusatseka. Anthu tabwera limodzi. Amati alidele mkulungorena na eti. Sai ndawira sanatani. Tsono tikupangana ndi atseke mbale modzi mbale osatseka amatero ngati. Ndiye pali mgwirizano pamenepo. Okay, mwachidule ndimafuna ndi nenetse pano komanso ndiunikire kunena kuti monga mukudziwa kuti even chipani cha DPP pakali panopo nchonena kuti kafukufuku adanena kale akuonetsa kuti ikutsogola DPP ndi 45%. Eti ndiye ndichifake chofunika kwambiri kunena kuti anthufe tikapange secure our 43 chani kodi percent. Ndiye kuti ndimene tigwire ntchito ya UTM komanso kupanga secure vote ya athu anthufe pakamadza fika pa 16 pa chama 9 o'clock usiku kudzakhala kuti president wadziwika kuti wadziwika kale. Komano ndimafuna thokoze kwambiri unena kuti chofunika kwa chachikulu Amalawi tapulumutse mavuto. Ndifantha akuluakulu palibe mwana pano eti ndanena kale kuti panali agreement and pa agreement imene makidwa prepare ine kumbali kwathu as my leadership anapanga approve ndipo apanga approve and my director of legal he's here and also chitira mboni kuti ifeyo as DPP chofuna wachikulu mbiri a president athu Professor Arthur Mutharika chimene anaona popangira approve that agreement kuti kugwira chombozi ndi UTM chifonena kuti Amalawi kunjaku akutani kodi akuvutika. Chifukwa chimenecho ndi chifukwa anandipatsa mphamvu a president athu kuti mupite mwakhale limodzi ndi a vice president anu a vice president a UTM Helen Chapunya pa chifukwa chimodzi monga tonena pano kuti anaona chofunika kuti mtundu wa Malawi ukwena kuti upulumutsidwe. Mmene kutsindika magwiro ntchito kugwira ntchito limodzi chifukwa tikamayamba akasa mawa kupangana atakinoka kunjaku MCP kuona zimene ife tikupanga pano tiwene pange zoti kunjaku anthu amve kuti upanga chani tikamakhota zilani kuti zizithandiza tikakhota kupita zinthu zizitani kuti zitheka ngati mmene mabwera kuno timadziwa kuti chifukwa tipange agreement and agreement inachitika kale onene kuti director of legal sana ione muno bwino agreement ofuna kuti akaione kenaka tipitirize ndi mambo athu osaina that agreement. Mulifuna zingapo mmene muzimene ife tapanga kubwera mabwera kuno timafuna sene that mgwirizano umenewo mmene gwire ntchito ifeyo ndi UTM pano pa Central Region. Ndifantha akuluakulu tidziwa nkhula zimene tiwenda kuchita pano pa ngati kutunda Malawi. Ine ngati vice president ndiwenda yankhule chimene nabwerera muno kumaso ndazathuwa osati pangezo ngati ana iyayi kuchifukwa kunjaku kwa Malawi akotani kodi akutiona tikumvana eti nanga simutsa chimene bwerera muno simuna uzidwe timauzidwe eti. So agreement imene kakonze akhala iunikira ndiye kuti tikuuzaninso muiona either mwina soft copy kuti agreement imene napanga ndi kuti so nawo Malawi so aone kukhala kunjaku Malawi kuti tinapanga chiganizo chabwino kapena chiganizo chanu kuti cholakwika. Zimenezo ndi mgwirizano wanu opano pa Central Region. Mgwirizano wa national ngati akuluakulu wanga amve kuti Amalawi akuvutika abwera nkutani kodi nkuyambana na Malawi.
chifukwa amene akuvutika ndi Amalawi, si Gangata, si Mpinganjira, si Heleniyayi, koma Amalawi amene akuvutika, akuakauma, amene akusolola pa mchere ndi amene akuvutika. Ndiye tisamangike pano, ndikuti my sister here ali ndi pressure alipa. Mmene anabwerera siminali pakali pano, pressure yachuka palipa. Tikupana kaya? Ndiye timpempherere kuti pressure imeneyo apange overcome. Tikupana kaya? Chifukwa anthu ena aso kuyitanimo kuti mmene mukupitiranji. Chifukwa nawonso aliso ndi mapersonal gains awonso amene safuna kugwirizana naso zakugwirizana muziyayi. Ndiye tipange zola Malawi athandizike. Tikumvana eti? DPP pakali pano ili kandi 43%. Pangosa kochepa ora zinthu zitani kuti zitheke. Ndiye tiyeni tigwirizane kunjaku. Ifere ambakale pano mangala Anyamata, a Central Region. Tingomalitsa kwana kuti kwatsalako ndi magazi ngati mwina atunikire pene papa komanso titsindike kuti ifeyo tikepo tsogolo tingofuna anthu alonjezere. Ndi amenewa ine ndikuthokoze nonse amene mwabwera pano, amene munabwera atolankhani komanso a DPP, a UTM, a Ford, PP, kuti mtima umenewu ndi wabwino, munamva nkhani yako chepa ngakhale zinthuzi timazipanga ifeyo a UTM komanso a DPP. Koma nanunso tutumizani soft copy kuti muione atero vuligo mwatumizira PP kuti aone that is soft copy, kuti aone APP komanso ajane a Ford komanso alibate aone zimene zili mmenemu kuti ntchito tikule mwantundu wanji. Komanso mweyaso na anthu amene akutionera aonenso pa social media, kuchokera ku social media chipeta bwera muno kuti agreement ayione for sizobisa yayi tupanga zinthu zizi for the sake of Malawians. It's not for Africa ngata kamene Helen amene ndani yayi koma Malawi kuti amene akuvutika ndiye mwipanga share kuti oyalesa agreement atani kuti ayione. Akulu kumtunda akoko talolera nani musapereketsana padzana anthu abakuvutika. Kudziwa tisanamizane apa eti kudziwa kuti sizingatheke koma ara akonese nduyo tade ndisakhale ndi mphidzi ona awineyo awine Amalawi apulumuke. Tonsefe tili pano kuti tithamangitse Malawi Congress Party muno Malawi, siyo chokodi. Ndi amenewa a Vice President a UTM atsika kale, anayankhula atsika kale, nanenso ndikutseka sonse umenewu kuti zimene zakhulidwa pano ndi zimene ife nabwerera kuti Amalawi athandizike koma chifukwa cha pressure zangayo I think zinazo zitheka ya eti ambuye auditsogolereni zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri tenta ombele mmanja a Vice President a Central Region. Ndikukhulupirira kuti pamene tafika patsopano izi aziyamba atsogolera amenewa ndikukhulupirira kuti kutsogoloko zitheka teni tachotse anthu atizuza kwa nthawi yayitali. Mosataya nthawi ndi apempha jana titsegulira ndi pemphero kuti azitsekereso ndi pemphero. Zikomo kwambiri. Tiseke maso tipemphere. Ambuye tikudalitsani chifukwa cha mwambo umene wakhala okoma okhathamira ndonunkhira umene watipangisa kuti zipani zonse maka ku chigawo chino chapakati kuti tikhoza kupanga mgwirizano kuti titetezane ndicho ngoti Malawi aphulidwe pamoto ndi mavuto amene ali nawo lero. Ndikukhulupirira kuti mukayamba ntchito yabwino simmayirekera pa njira. Zimene ana anu akambirana kunoku akuluakuluso kutundaku akambirana zomwezo. Ndipo ife tikupemphera mokhulupirira kuti Yehova pasanafike pa 15 September china chake chachikulu chichitika. Ndipo kuchitika kwa chachikulu chimenechi Malawi sakhala chimozimozi. Pamene anthu akubwerera m'makomo mwakwawo mwateteze, mwayang'anire, mwapasebe luntha ndi usogoleri onse kuti vote imene takaponyedwa pa 16 September 2025 ikatetezedwe ndipo owinayo akawine. Ambuye takuthokozani muzonse, lidalisike dzina lanu pamene tikunyamuka pano, mtendere wanu ndi chisomo chanu chiyende nafe mu dzina la Yesu, amen. Aponso ndi pa mtsiriziro pa msonkhano umene azipani ziwiri za DPP komanso UTM anayitanitsa akuti alankhule kumtundu wa Malawi. Mfundo zomwe zatuluka pa msonkhano umenewu zipani ziwirizi zikufotokoza kuti iwowo alowa mu mgwirizano ngakhale mgwirizano umene sudatsirizike bwinobwino
kusayinira kwake, koma akuti alowa mu mgwirizano oti agwirire ntchito limodzi kuteteza voti yomwe amalawi akuyembekezeka kukaponya pa 16 Septemba pano. Akufotokozanso kuti iwo akufuna agwirire ntchito limodzi maka kuthandizananso kuti zipani ziwirizi zisalandire chipongwe kapena chiwembu kuchoka maka ku chipani cholamula cha MCP. Koma ndicheze nanu kaye mayi Helen Chapunya tili pa kanema pa ya ndimati ndicheze nanu msonkhano menewu poyamba kunja kumomwe zimamvekera momwe anthu amayimbira panjapo masapota za zipani ziwiri zimenezi zimaoneka ngati mwina pali mgwirizano wina wake. Tangoona mutamba kulankhula panjapa pachita zii kusonyeza kuti sizomwe anthu amayembekezera. Masapotazi achipani amadziwa kuti kukuzakambidwa nkhani imeneyi. Zikomo kwambiri poti pasampata kuti tifotokozerere lero inayo zakambirana kuti pa Central Region mavoti athu tapanga tatetezera bwanji, tapanga secure bwanji. Ife monga UTM tindi chiyembekezo chonse kuti pa 16 September president wathu Dr. Kabambe akhala president wa dziko la Malawi. And sifuna wina aliyense atipange intimidate atisokoneze pa kampeni yathu. Ife zankhaza sitipanga nawo, nufuna issue based campaign. Ndefe ndikamayenda kumafotokozera amalawi fundo zimene zikufunika kuchitika kuno Malawi kuti economic engineer pampando nde munomo muli zipani zosiyana tinali ndi chiyembekezo kuti kukhala zipani zambiri zotsutsa kuti tikambitsane kuti pa Central Region kuno kodi kufika ka campaign tizipanga campaign momasuka komanso monitoring yathu ya vote security yathu iyenda bwanji. The main agenda of this meeting was that utsogoleri wa chipani kudziwa za watolankhani machitika kuno. Uyu sunali msonkhano wa chipani wa tolankhani wokha unali kuti anthu azipani zosiyana tinakumana mu nyumba yomata kukambirana kuti kodi tingapange secure bwanji vote yathu kuno kuchani ku Central Region kuti aliyense azikhala ndi mpato opanga campaign momasuka komanso mavoti athu tikakaponya ife UTM tikamakavotera Dr. Kabambe kuti vote yake imene taponyayo ikagwire ntchito munthu asakati opyeze munthu asakati bere ife tikuwatsimikizira Malawi kuti palibe angabere chani abere vote imene akaponya Malawi ndi imene igwire chani igwire ntchito. Ife tikuwapempha Malawi onse ndithu kuti asatekeseke, asabwere mbuyo, asaope, asatope, asafowoke. UTM ikulamulira chaka chake chino. Tathokoza zikomo kwambiri. Ndithudi pamenepo Helen Chapunya amene ndi vice president wa chipani cha UTM kuno ku Central Region kulankhulapo pa msonkhano umene wapa tili ndi Alfred Gangata vice president Central Region DPP. Anthu tukunja ku tisakambe kunja kwa hotelo ino koma panja penipenipa anthu momwe anafika ndi mapokoso kuimba nyimbo zokhala ngati awiri no muli mgwirizano kale koma mutangoamba kulankhula anthu panja apa panachita kufoka. Zona anthu kuti amene akufoka ndi mwina zimene amaganizo zichitike mwesi zimenezo koma titero kuti zonse zenda bwino machito titero. Mukukambirana zotani kumeneko chifukwa ngakhale nkhani yomwe munabwera nayo lero ikukamba zoti mwakuchita mgwirizano kuti mugwire ntchito limodzi kuteteza vote pa 16 September. Inu tikaonanso momwe anayankhulira Kambala zikukhala ngati kuti mukufunitsitsa atsogoleri anu atakambirana kuchita mgwirizano. Mukumakamba zotani kumeneko tinene kuti watsogoleri kulibe movement zikuchitika chapansi pansi. Kafe choyamba udziwe chinthu ichi. Tisina kuti fesi tikufuna amene tikufuna kupanga mtsogoleri. DPP ilikaipa tsogolo ndi 43% ndi mmene kupanga lead muno Malawi zipani zonse. Kuyambira MCP DPP tsogolo, UTM DPP tsogolo. Ino mwapopa mwana Afrobarometer amene zikuyendera. Ndiye silinganena kuti ife tikufuna ndani ya. Ndiye mwachidule tinena kuti aliyense amene angafuna kubwera kupanga alliance ndi DPP ngomasuka ndipo ngolandiridwa abwera Ford abwera Libate aliyense akulandiridwa ndipo asenda agreement ndi DPP. So awawa ngatanga bwireso UTM mutapanga agreement ndi DPP at national level ndiye kuti nawonso talandira abwere iwo wasati inu mupita umeneko ndi mbali zonse zimene awene okambirana ndi kugwirizana koma ife kuti ambaka unga mona ngale ndi nzanga Helen tili limodzi. Mamvaso mukucholapo PP afford koma siti naone kuna akuluakulu azipani zimene zikutanthozani. Amene ulenso ndi presidential advisor wa PP Ayanthunya amagwira ntchito JB anabwera anthu amadziwa zimene zachitika kungonena kuti I think pena pake
pana muno bwino zina ndi zina kwambiri zipani zinazo ngati PP sanche kuiona that agreement then wafuna kukhale ndi mwayi kuti ayione kenaka lisane limodzi. Tathokoza zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.